हाताने करा पूजा अहो ब्रह्मदेवाची ती सरस्वती न तुम्ही हो सुम्रता हरी प्रथम नाव त्या गणाचं घेताना तुझ्या नावाने गाणं प्रथम नाव त्या गणाचं घेता तुझ्या नावाने गाणं रचता तुझ्या नावाने गाणं रचता नावाने गाणं रचता. अजिंठा हे प्रचंड कठीण दगडी अर्धवर्तुळ, समोर कायम धो धो करत कोसळणारा धबधबा. दिवसभर त्याचा आवाज मनात घुमतो आहे आणि मी लेण्यामागून लेणी पाहतो आहे. एका बुद्धाची भली मोठी उंच मूर्ती मांडी घालून बसलेली. बुद्ध थेट लेण्याच्या दारातून बाहेर पाहतो आहे. काय पाहतो आहे? फार फार विकल झालेला आहे. त्याच्या पापण्या अर्ध्या मिटलेल्या वाटतात. त्या अर्ध्या उघड्या मंगोल पापण्यांकडे मी टक लावून पाहतो. उजव्या हाताची पाची बोटं वर करून डाव्या हाताची बोटं तो मोजतो आहे. हाताची बोटं 10. त्या बोटांवर ह्यानं सगळ्या उत्पत्तीचा आणि संहाराचा पसारा मोजला. ह्या मूर्तीचा एक हात वर केला आहे आशीर्वादासाठी, पाहणाऱ्याला आशीर्वाद. जो पाहिल त्याला खराटा फिरवून फिरवून सगळा जन्म शिणवलेल्या भंग्यासाठी हा आशीर्वाद आहे. मातीत मरणाऱ्यासाठी आहे. मुठभर मोत्यांसाठी दारोदार फिरणाऱ्या मातेसाठी आहे. Professor Bhalchandra Nemade appears to be the monarch of the generation of restless Marathi writers that emerged after 1960. Disillusionment of the post-independence generation erupted through the literature of his generation. He was also one of the writers who were very actively associated with the famous Little Magazine movement. The Little Magazine movement voiced nervousness and angst that was remarkable then in the social psyche. He held that the essence of creative writing should be investigation into culture, self-criticism and morality. He presented Pandurang Sangvikar, one of the unprecedented protagonists, through his legendary novel Kosla, to the world of Marathi fiction. Bhalchandra Nemade was born on 27th of May 1938 at Dongar Sangvi in the Jalgaon district of Maharashtra. It is evident in his interviews that he was trained and educated even out of his school, especially while on the way to school from home. आपल्याला माहिती आहे शाळेत खेड्यातली मुलं जशी गडबड गोंधळ करणारी, रानावनात फिरणारी, घरातली कामं करणं आणि शाळा आमची 3 किलोमीटरवर होती सगळ्या खेड्यातली मिळून. तर पायी जाणं, पायी येणं, मग येताना हुंदडणं, अशा भरपूर शारीरिक कष्ट वगैरे असायचे त्याच्यात. पण मुख्य त्या वेळचा आठवतो भाग असा की आम्ही जाता येताना काहीतरी भेंड्या लावणं किंवा आपण काय वाचलं ते सगळ्यांनी मिळून वाटून घेणं, शेअर करणं, किंवा एक आम्ही हस्तलिखितही मासिक म्हणजे काय वार्षिकच म्हणायचं असं एक चालवलं होतं. तर त्याच्यात आम्ही गावातल्या लोकांची खूप टिंगल वगैरे अशी केली होती, कोणी काय काय केलं तर ते पाहून आमच्या वडिलांनी कान पण पिळला होता की असं लिहावं का मोठ्या माणसाबरोबर वगैरे, अशी पण उद्योग होते. Nemade did his matriculation from New English School, Bhalod, in 1955 and did BA in 1959 from Fergusson College, Pune. He completed his MA in linguistics in 1961 from Deccan College, Pune. During the years of his graduation at Fergusson College, he kept himself actively associated with literary activities as he did in his school days too. तिथे आम्ही हॉस्टेलवर राहायचो, तर तिथे बरेच कवी हॉस्टेलवर असायचे आणि आपापल्या पद्धतीने खूप कविता करणारे लोक बरेच एक माझ्या माहितीप्रमाणे आमच्या आजूबाजूला 7-8 कवी होते वेगवेगळ्या प्रकारचे आणि एकमेकांच्या कविता वाचून दाखवणं, नाही तर मग त्याच्या टिंगल करणं,
नाहीतर मग आमच्याकडे ती तुम्ही म्हणता ती साहित्य सकाळ संस्था, त्याच्यात दर गुरुवारी एका कोणाच्या तरी कवितांच्यावर चर्चा असे. तर त्यावेळी आम्ही ठरवून मग कशी त्याची फजिती करायची. विवेक फारसा नसायचा, पण त्याचाही बरंच आहेत लोक त्याच्यातून निदान चांगल्या कविता करायला शिकायचे. He did MA, now in English, in 1964 from Mumbai University and earned his doctorate from Marathwada University in 1981. Maintaining his passion to settle in a non-metropolis, he took up a job of lecturer at Ahmednagar College in 1964. And here, typical of his travel to take up teaching jobs began. As far as his novels are concerned, travel can be thought of as an archetype. He moved to Dhule, a town in Maharashtra, in 1965. Then to Aurangabad to join Saraswati Bhuvan College. He taught at School of Oriental and African Studies in London in 1971. In 1973, he joined Department of English, Marathwada University, Aurangabad, as lecturer, and later in 1987 moved to Goa to join Goa University. After which, he joined Gurudev Tagore, Chair of Comparative Literature at Mumbai University, and retired from the chair in 1998. The Indian Institute of Advanced Studies, Shimla, conferred its fellowship upon Nemade. Nemade's creative writing began with poetry. Initially, the literary journals like Chand, Rahasya Ranjan, Atharva published his poems. His critical treatise Tika Swayamvar won the Sahitya Akademi Award. Another of his significant novels, Zul, won Yashwantrao Chauhan Award, and Dekhni, the collection of outstanding poems, won Kusumagraj Award. Maharashtra Foundation and Kusumagraj Pratishthan have felicitated him with their Lifetime Achievement Awards. Government of India felicitated him with the Padma Shri in 2011. As a poet, novelist, critic and teacher, Nemade has essentially been a non-conformist artist, generating controversies, practicing in debates and initiating polemical discussion on significant cultural issues. His first novel Kosla, which came out in 1963, may be seen as the summation of a long period of anti-establishment literary career. In dealing with the theme of alienation affecting the grassroots level of a transitional society, Kosla came to represent the mood and experience of a whole new generation which emerged after 1960. जे मित्र म्हणतात कुंडली तिची अशी निघाली की ती फटकन 15 दिवसात लिहून झाली. नंतर मला असं वाटतं ती 8 दिवसात कल्पनावाल्यांनी छापली, मध्ये काही वेळच गेला नाही असा. आणि नंतर तिचं जे स्वागत झालं तेही फार पटापट झालं, असं की ते भराभरा ती संपून गेली आणि लोकांना ती इतकी आवडली की नंतर मग आमच्या प्रकाशकाच्या भानगडी झाल्या आणि ती मिळेना तरी लोकांनी ज्या आहेत त्या प्रतिवरच गुजरात करून ती जवळजवळ 12 वर्ष बाजारात नसताना एकमेकांच्या वाचून प्रति करून, त्यावेळी झेरॉक्सही नव्हतं, पण असं वाढत गेलं कोसला. पुण्याला मला या देशमुखांची गाठ पडली, कारण आम्ही असो काढायचो ते संगम प्रेसमध्ये छापायचो, तिथे त्यांची पुस्तकं छापली जायची, तिथे गाठ पडली आणि ते काहीतरी कोणाचं काय छापायला मिळेल का, कोणी काय लिहिलेलं असेल का, असं काहीतरी बघत असतील, काय असेल मला आता कल्पना नाही, म्हणजे लक्षात नाही आता. तर ते मग ते नेमाडे लिहित असतील तर लिहू देत की वगैरे असं, तर मी नेमाडे म्हणलं लिहून टाकायचं, मग काय हातावेगळं करून टाकायचं तसं. आणि तोही असं गावी वैतागून राहत असेल तर त्या भरात त्यांनी ते 2-3 महिन्यात सगळं जे काय होतं ते पुरं केलं. मग ते घेऊन जवळजवळ 15 दिवसात ते का फायनल स्टेजला पहिली एक काहीतरी 17 पानं कोसलाची आहेत, त्याच्यात अशी काही
काय म्हणूया चुकीच्या जागी क्रियाविशेषणं येतात. पण ती सगळी क्रियाविशेषणं आहेत ते नंतर ॲड केलेली आहेत. त्यांनी मुळात लिहिलं होतं त्याच्यात. आता तर पाहिलं तर हुबेहूब उंदीर असं हुबेहूब हे नंतर ॲड केलेलं आहे. आणि ती जी बसत नसतील अशीच क्रियाविशेषणं ॲड करायची असं एक त्यावेळेला ते केलं आहे का असं एक मनात होतं की ही 17 जो पार करेल त्यालाच काहीतरी पुढे मिळेल. In its use of wit, irony, and form, Khosla dismantled the existing notions and conventions of novel writing, mostly derived from Western aesthetics. Khosla's use of colloquial speech and creative modulations of everyday language opened up new possibilities in Marathi fiction. खोसला वाचल्यानंतर पहिल्यांदा जे घडलं ते आधी सगळं जे वाचत होतो ते बेचव वाटायला लागलं. ह्या सगळ्या प्रकरणात एकदम जेव्हा खोसला आली तेव्हा वाटलं की हे काहीतरी वेगळं आहे. आणि ह्या कादंबरीमध्ये जो लेखक जो आहे तो समाजाबद्दल, आपल्या शिक्षकांबद्दल, आपल्या आईवडिलांबद्दल हे जे काही बोलतो आहे असं कोणी आधी बोललेलं नाही. Migration has long been associated with human race. Deep creative restlessness and spiritual angst are often replaced with migration in Nemade's fiction. Changdev Patil, the protagonist of his novel Bidhar, says migrations eventually evaporate human existence. It reflects in his poem Atmacharitra. In several interviews and seminars, Nemade aggressively professed his opinions against socio-cultural establishment. We must destroy insignificant things, but I could not do it so successfully as yet, he opines. नेमाडे असं म्हणाले की विवादास्पद असणं हीच गुणवत्तादर्शक गोष्ट आहे. आणि म्हणजे त्यांनी असं म्हटलं की टू बी कॉन्ट्रोवर्सियल इज क्वालिटेटिव्हली व्हेरी सिग्निफिकंट. नेमाडेंनी औरंगाबादपासूनच एकूण सगळ्या महाराष्ट्रातल्या सांस्कृतिक परिस्थितीचा लेखाजोखा घेतला. आणि माझं वैयक्तिक मत असं आहे की महाराष्ट्राच्या सांस्कृतिक जीवनाचं पुढारीपण त्यांनी खेचून स्वतःकडे घेतलं. आधी पुण्या मुंबईची जी मक्तेदारी होती ती नेमाडेंच्यामुळे आणि एकूण इथल्या विद्यार्थी चळवळींच्या मुळे शहरापासून निघून ती औरंगाबाद किंवा मराठवाड्यातल्या इतर जिल्ह्यातल्या किंवा तालुक्यातल्या जागीसुद्धा ती चळवळ शिरली. आणि नामांतर विद्यापीठाचं नामांतर चळवळ ही जी झाली याच्यामध्ये या सगळ्या सांस्कृतिक चळवळीचा फारच मोठा हातभार लागला. Khosla is translated into Ahomia, Bengali, English, Gujarati, Hindi, Kannada, Punjabi, Oriya and Urdu. And his poems are translated into Hindi and English. नेमाडेंनी केलेली जी मोडतोड आहे ती त्यांच्या आशयद्रव्यामध्ये असलेली बंडखोरी किंवा प्रस्थापित काय जे अमान्य करायचं असेल तर ते अमान्य करताना प्रस्थापित ज्या भाषेत मांडलं जातं ती भाषा देखील अमान्य करणं ही जी त्याच्या मागची उर्मी असते ही त्यांच्या व्याकरण शैली ह्या गोष्टीची जाणीवपूर्वक केलेली एक मोडतोड किंवा ज्या त्याच्याविषयी दाखवलेली जी बेदरकारी आहे त्याच्यात नेहमी दिसून येते. His 4 novels, Bidhar, Zarila, Hool and Zool, are in fact the saga of contemporary Marathi society. If we think of the themes, issues that Nemade deals with in these novels, we come to realize as to how much space and time he attempts to encapsulate. His idea of fiction is not
only unconventional but also opens up new possibilities. त्यांच्या सगळ्या कादंबऱ्यांमध्ये कोसलापासून ते झूल बिडारपर्यंत आपल्याला असं दिसतं की जो पैस आहे तो सगळा वेगळा आहे, आत्तापर्यंत मराठी साहित्यात आला त्यापेक्षा वेगळा आहे. आणि बदलता महाराष्ट्र जो आहे तो बदलता महाराष्ट्र त्यांच्या डोळ्यासमोर आहे. एक तर मराठी लेखक सहसा मोठी कादंबरी लिहित नाही, म्हणजे केवळ विस्ताराने मोठी असली म्हणजे ती मोठी असते असं माझ्या म्हणण्याचा रोख नाही, पण आवाका असणं, आणि हा आवाका तुम्हाला हिंदूमध्ये दिसतो. Nemade's novels invariably encapsulate so very vast geographical and historical space that they achieve the status of epic. His unusual fictional imagination vitally presents contemporary reality, scrupulously tinged with satirical tone, critiquing social institutions. His protagonists render deep sense of morality which has deeply influenced the Marathi readership. डोंबिवलीला असल्यापासून आमचं हे सगळं लघुनियत कलेकांचं चाललेलं होतं, आणि मग आमच्या असं लक्षात आलं की जसं एक मुंबई केंद्र आहे तसं दुसरं महत्त्वाचं केंद्र औरंगाबादला आहे, की जिथे चंद्रकांत पाटील आहे, रवींद्र किंबहुने आहे, भालचंद्र नेमाडे आहे. आणि भालचंद्र नेमाडे आम्हाला सगळ्यांना फार म्हणजे आदर्शच होता आणि आमच्यात ज्येष्ठही होता तो, त्यामुळे त्याच्याविषयीची एक आम्हाला सगळ्यांनाच वेगळं प्रेम होतं. मग मुंबई आणि औरंगाबादचं आणि मुंबईचं असं दोघांचा सांधा जोडत आम्ही वाचाचं जे काय मुंबईतून काम करता येईल ते करण्याचा प्रयत्न केला, आणि ते बऱ्यापैकी केलं. म्हणजे त्यावेळेला नेमाडेची जी माझ्याकडे छोटी छोटी पत्रं आहेत त्यात बाकीच्या साहित्यविषयक वगैरे चर्चेपेक्षासुद्धा एकूण आर्थिक बांधणी कशी करायची वाचाची किंवा काय ह्याच्या संबंधीचंच, म्हणजे नेमाडेचा सुरुवातीपासूनचा स्वभाव आहे की तो अत्यंत काटेकोरपणे एका गोष्टीची छाननी करत सगळ्या जबाबदाऱ्या आपल्या कशा पार पडायच्या ह्याचं शिक्षण आम्हाला त्यावेळेपासून नेमाडेने दिलं असं मला वाटतं. Nemade earned so many friends wherever he worked and influenced the people, students around him. Incidentally, his followers are known as Nemadpanthi, belonging to the Nemade cult in Marathi literary world. As his novels and poetry, his criticism is also discussed enthusiastically. His Sahitya Akademi award-winning highly significant critical treatise, Tika Swayamvar, and the concept of nativism that he professed emphatically have redefined the notions and canons of criticism in Marathi. My idea of what is native has grown organically with me. So I was grown with this kind of mixed kind of feeling of art, and later on, although I took degrees and taught and guided research and so on, I found that something was missing in the understanding of art. And that is a problem particularly with India, because we are the most colonized people in the world, more than 200 years or so. No intelligent human section in the world is colonized for so long. Any art has to be native primarily in order to be universal. This has been my conviction, and this I always believe. To come to literature now, you will find that it is language which controls literature, and not vice versa. That is, it is not literature which controls literature. This is our conviction after the colonial education, that it is literature which is primary and language becomes secondary. So what is found in literature, what is found in drama or on the stage or in a novel, that is supposed to be the model of behavior, that is the model of speaking, that is the model speech, and that is the real variety of Marathi and so on. But in India that doesn't work. In India there are shades of language from the lowest rank of life to the highest rank of life, and all this comes under prestigious language. There we haven't really distinguished between lower or higher type of language. That's why we find that even with Sanskrit epics, we had all the shades of folklore up to the lowest
rank of society. And all of them were literature. You had Sanskrit drama, you have Prakrit drama. You have Apabhrush, Prakrit drama, you have Maharashtra drama, then you have the Tamasha and you have the folk art, right up to the present time. So there is a continuity which has to be respected, and therefore one has to go back to the sources. Now another view that is very important to understand what is Deshi. Actually the term native is used after I was introduced to non-Marathi audience. But in Marathi when I wrote all the time Deshi. Deshiness, Deshi Pana, Deshi Yata, Deshi Vad. These are the Marathi words we use. After I was made to talk about these things to non-Marathi audience, I had to invent words for that, and you found word like native, nativity, nativism and so on there. There is a lot of difference between these two, but anyway, like any translated word, it is a token and that works. So what we call native today, is a feeling, is a way of life, and it is not supposed to be just an academic issue. I think each culture has its own modernity. Just everywhere in the world you will find that there is what you call Chinese modernity, there is Japanese modernity, there is Russian modernity. There is no what you call a universal kind of monolithic kind of modernity anywhere. So British people would have their own modernity, and the Indians would not be following the same kind of modernity. We have to develop our own modernity, which begins right from the Indus Valley culture, because that is a part of our modernity as well, and therefore it has to be a feature and not a form. This then leads you to the idea of pluralism, where nativism should become a morality for all of us, that we have to reject the foreign ideas of progress. The imposition of foreign view of progress, this has disturbed not only our ethos, but the very idea of progress with us, because we don't know what is progress. Whatever we have has to be preserved, and then the idea of progress should follow. नेमाडेने जे समीक्षा लिहिली आहे ती जुनी समीक्षा नाकारणारी समीक्षा आहे, आणि साधारणपणे असं म्हणता येईल की नेमाडेंची समीक्षा ही संस्कृतीलक्षी समीक्षा आहे. नेमाडेंची एक थेट अशी प्रतिक्रिया होती, आणि ती थेट प्रतिक्रिया अशी होती की विद्येचे आणि चर्चेचे जे व्यूह आहेत ते सुद्धा इथे शोधले पाहिजेत, ते परदेशातून आणायचे नाही. नेमाड्यांच्या एकंदर लेखनाचा परिणाम असा झाला की ग्रामीण भागातल्या नव्यानं लिहू पाहणाऱ्या लेखकांचा आत्मविश्वास बळावला. आपणही लिहू शकतो अशा प्रकारचं आत्मबळ त्यांना आलं. Nemade is as affectionate and loving grandfather as he is an exceptionally significant litterateur. He loves to tell a tale with drawing pictures on a paper to his granddaughters. Creatively dealing with the themes like the upheaval caused by colonialism, he hailed that living a life is a major theme of any good literary work of art. ह्या मौखिक संस्कृतीचा मोठा प्रभाव माझ्यावर आहे, कारण पहिलं जे साहित्य म्हणा किंवा कला म्हणा ते आम्ही या मौखिक संस्कृतीतून पाहिलं. एकतर फार प्राचीन काळापासून, कदाचित सिंधू काळापासूनच्या गोष्टी आणि लोकगीतं किंवा लोकविद्या म्हणतात ती काही रिच्युअल्स वगैरे त्या गोष्टी, तिथपासून तर अगदी ज्ञानेश्वरीची पारायणं, तुकारामाचे अभंग, आमच्या घराला लागूनच विठ्ठलाचं मंदिर आहे, तिथले वारकरी संप्रदायाचे जे काही नेहमीचे चळवळी चालतात त्या कीर्तनं, भजनं, अगदी आरतीपासून, तर या सगळ्यांचा परिणाम मोठ्या प्रमाणात माझ्यावर आहे. हिंदू जगण्याची समृद्ध अडगळ. हिंदू द रिच जंक ऑफ लाईफ. The first part of his saga, Hindu, which has long been awaited by the Marathi readership, took 35 years to come out after Zul. खरं तर आजपर्यंत हिंदू धर्मात मुलीसाठी कोणी नवस केला आहे?
हा ऐतिहासिक प्रकार आमच्या घरात झाला. ही नवसाची मुलगी म्हणून तिरोनीला जन्मापासून महत्त्वण आलं. त्यातून तिचे दाट लांब केस त्रिवेणी नावासारखेच. असे केस देवालाच शोभतील बाया कौतुक करायच्या. देवबी पहा कसा अप्पलपोटा असतो, आपली ती कशी बरोबर रूपानं गुणानं अप्सरा केली. काही जण म्हणायचे पोरीनं सोनं जन्मताच वाचवलं हुंड्याचं. वाड्यात खेळणाऱ्या पोरींमध्ये उजळून निघणारं तिचं रूप पाहून पाहुणे कनवाळू हात तिच्या लांब केसांवर फिरवत म्हणायचे, हीच का ती मानभावीण बाई? माय माय माय, खेळून घे माय थोडे दिवस. एकदाची डोई बोडली आणि काजळीत भिजलेली काळी चिरकुटं अंगावर चढली की मग खा कोरकेनं करा घोक. असं म्हटलं की अंगातली परकर चोळी जणू पेटेल अशी तिरोनी लाल लाल होऊन अंगणामध्ये हळूहळू परकी आसरा दिसायला लागायची. साध्वी तिरोनी आत्या, जणू ती ह्या जगातली नव्हतीच. सगळे सांगतात आत्याचा दीक्षाविधी मोठ्या धुमधडाक्यानं साजरा झाला. गावातल्या मांगांनी केलेला सनया सूर चौघड्यांचा मोठा वाजंत्री नाद अजून मला ऐकायला येतो. मंडळी बसली गुणवान, शीतळ स्वतः गेला